Bonswar, i en plezir pour prezant ou bilten pour sa Sanmdi swar. Annou vwar ki pou annan dan bilten tanto. Ankor enn fwa, bann etranze in domin trwazyenm edisyon Seychelles Nature Trail, ki ti en parkour 22 kilomet dan park Morne Seychellois. Manm Komite Lanvironnman dan Lasanble Nasyonal i konn plis lo kwa ki Sesel in mete dan son rapor konsernan sanzman klima, en rapor ki pou ganny anvoye kot Nasyon Ini pli tar sa lannen. Sa i form parti bann konsiltasyon. Ladministrater distrik i ekspekte pli byen kapab partaz lenformasyon risk ek dezas ki arive dan zot distrik, la ki zot in resevwar en tablet. Nature Seychelles in reisi fer propagasyon koray dan en fason seksyel. En group trwazyenm az dan distrik Roche Caiman i aprezan pli byen pare pour tenny dife kot lakour, la ki zot in swiv en formasyon lo ki mannyer pour fer sa. Sa ti bann gran tit, annou pas lo detay bilten aprezan. Ankor enn fwa, se bann etranze ki'n domin trwazyenm edisyon Seychelles Nature Trail, kot zot in okip mazorite plas lo podyonm, e ankor an tou 151 atlet sorti dan 15 pei, enkli Sesel, in partisip dan sa enn parkour 22 kilomet dan park Morne Seychellois. Rekord lo kote bann zonm ki ti annan pour kase ti 2 erdtan 11 minit 30 segonn e 3 erdtan 5 minit 3 segonn lo kote bann fanm. Pour dezyenm lannen konsekitif, Pakistanen Wiqa Ahmad Nasir i mont pli o lo mars podyonm avek en letan 2 erdtan 11 minit 39 segonn, vedir in fini premye, me i pa'n reisi amelyor son letan. Tandis ki lo kote bann fanm, se Sid Afriken Emily Diok ki'n ranport sa enn edisyon avek en letan 2 erdtan 51 minit 4 segonn. Meyer pozisyon bann atlet Sesel dan sa parkour i trwazyenm plas lo kote bann zonm par Jonathan Quatre ki pour en trwazyenm lannen konsekitif in termin dan trwazyenm pozisyon. E nou pou annan plis detay lo sa size dan Nouvel Spor tanto. Touzour dan domenn spor, Minis responsab pour spor, Karl Zibert, in vizit yer apremidi bann lenfrastriktir spor dan rezyon Les Mahé, ki enkli distrik Anse aux Pins, Pointe Larue ek Cascade. E en problenm komen ki Minis Bell in konstate dan sa trwa distrik i problenm lalimyer lo bann court. E dan tou le trwa sa bann distrik, i ti rankontre avek manm elekte Lasanble Nasyonal. Zot in ganny sans donn zot pwennvi lo sa bann fasilite sportif dan zot distrik ek meyer fason pour amelyor sa bann lenfrastriktir alavenir. E nou pou annan en size detaye lo sa enn dan Nouvel Spor taler. Bilten i kontinyen. Manm Komite Lanvironnman dan Lasanble Nasyonal in ganny sans konn plis lo kwa ki Sesel in met dan son rapor konsernan sanzman klima, en rapor ki pou ganny anvoye kot Nasyon Ini pli tar sa lannen. Sa bann manm in osi kapab eklersi serten konsern ki zot ti annan, e sa konsiltasyon i vin la ki Sesel pe finaliz sa rapor ki obligatwar, vi ki Sesel ti siny Lakor Paris lo sanzman klima, e sa se reprezantan Departman Sanzman Klima ek Lanvironnman ek Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, ki ti prezant sa rapor ki bann aksyon ki Sesel i anvizaze pran konsernan sanzman klima pandan sa prosen 10 an. Sa miray ki pe konstri obor lans dan distrik Au Cap i en proze adaptasyon fas a lenpak sanzman klima, kot nivo lanmer i mont pli o e bann laroul i degrad lans, bann vezetasyon ki obor lans e menm andomaz lenfrastriktir parey semen ki pas lanmenm obor. Sa i enn parmi plizyer zefor ki gouvernman, bann lorganizasyon non-gouvernmantal e osi endividi i fer pour adapte avek lenpak sanzman klima e pli enportan pour redwir resofman later ki afekte klima e anmenn bann lefe advers ki afekte nou planet an antye. I annan bokou plis zefor ki Sesel pe fer dan sa laliny, i met son bann langazman, aksyon ki i pou pran e osi finansman ki i bezwen pour realiz son bann plan dan en rapor ki anvoy kot Nasyon Ini konman parti son lobligasyon apre ki in siny Lakor Paris lo sanzman klima. E la i annan en rapor ki Sesel pe finalize pour 2026 ziska 2035. Konman parti bann konsiltasyon ki zot pe fer lo sa rapor, zofisye Departman Sanzman Klima ek Lanvironnman e reprezantan UNDP ti zwenn avek bann manm Komite Lanvironnman dan Lasanble Nasyonal yer. Nou pe esey eksplik Lasanble kwa sa report, ki bann content dan sa report, e akoz ki nou bezwen ekri sa report, e son lenportans, e ki zot rol zot annan pour zwe pour implement sa bann commitment ki nou mete dan report. I annan trwa main keksoz ki nou gete dan sa rapor, nou annan mitigasyon, se lakantite karbonn ki nou pe met dan ler, nou bezwen redwir. Apre, nou annan adaptasyon, adaptasyon ki en keksoz vreman, vreman enportan, ki se ki nou pe ganny afekte par climate change, nou bezwen rod bann solisyon pour nou kapab protez nou kont bann lenpak climate change. Apre, keksoz ki pli enportan ki siport nou bann aksyon mitigasyon, nou bann aksyon adaptasyon, i finans. Nou bann proze, an zeneral, nou cost li apepre 600 milyon dolar apepre. I annan bann target spesifik ki'n ganny mete pour enplimant sak sa bann aksyon lo nivo nasyonal, me tou sa i vize ver en pli gran target global. By 2050, lemonn antye, dan Paris Agreement, in agree pour nou vin carbon neutral. Carbon neutral i vedir ki lakantite karbonn ki nou met dan ler e lakantite karbonn ki pe ganny absorb par bann vegetation i equal. Kan nou sign Paris Agreement, ou bezwen adapte nou lekonomi, nou fason fer pour nou kapab meet sa target nou osi, akoz nou fini sign sa agreement e i vin mandatwar pour nou. Apre, pour nou moving on to the 250 target, nou annan en midterm target ki 230. E by 230, nou bezwen achieve certain amount of carbon emission reduction. Apre nou bezwen achieve certain amount of climate adaptation. Sa bann diferan pei, sa bann diferan lorganizasyon ki pe ed nou, zot osi zot annan en lobligasyon pour zot meet sa target of 2050. Within the Paris Agreement, i annan bann pei ki'n fini devlope, zot annan lobligasyon pour zot ed bann pei ki ankor pe devlope. E sa i part of zot mandate. E se pourkwa nou annan en de lorganizasyon ki channel sa bann international fund, e Sesel nou benefisye significantly lo sa bann finans ki pe provide. Msye Bastille i dir ki konsiltasyon i enportan akoz sanzman klima i konsern tou dimoun e alor neseser pour angaz zot. I dir ki sa rapor pou'n fini konplete par Zen e apre sa i pou pas dan prosesis validasyon. Zot ekspekte anvoy sa rapor kot Nasyon Ini ver lafen sa lannen. Departman Risk ek Dezas, DRMD, in ofisyelman donn Minister Gouvernman Lokal ek Zil Pros 28 tablet. E sa bann tablet pou ede partaz lenformasyon risk ek dezas pli vit. Seremoni prezantasyon ti fer dan prezans travayer sa de antite. Se Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, ki osi Minis pour Departman Risk ek Dezas, DRDM, ki ti ofisyelman remet sa 28 tablet avek Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros, Evelyn Rose. A key partner in managing disasters is the role of local government, the role of the district administrators, which cannot be underscored. It is only fitting, therefore, that you are equipped with the tools for you to be able to record, to ensure that you are able to tabulate, but also to ensure that we can prepare documents in relation to how we tackle disasters going forward. Whether responding to flooding, fires, landslides, extreme weather events or other emergencies, the district teams and emergency brigades play a critical role in ensuring that information reaches the right authorities quickly and that assistance reaches those most in need. The provision of these tablets will therefore significantly enhance operational efficiency. Se Linyon Eropeen ki ti finans en gran porsyon lekipman ki pou ede minimiz risk ek dezas, e sa i enkli sa bann tablet. Sa i apre en proze zesyon risk ek dezas o nivo rezyonal pour Losean Endyen ki ti pe ganny enplimante pandan sa dernyen 5 an. Anba sistenm nimerik ki nou pe mete, nou information management system, i annan bann, sa ki nou apel fields konkret, kot nou pou kapab zis tally sa bann lenformasyon e annan en apersi aktyel. So, keksoz ki kekfwa i kapab pe pran nou apepre en 30 minit pour nou kapab fini compile, nou kapab fer li dan lespas. As soon ki lenformasyon i fini fer antre, zot in submit, nou pou annan sa lenformasyon. So we actually know ki pe arive on the ground right there and then. E sa i enn bann metod osi ki nou pe aplike pour nou kapab fer evidence-based decision making. So, desizyon i ganny pran baze lo levidans. E sa bann levidans, i pou bann, well, tou bann lazans pou annan akse avek, i pou annan bann diferan nivo akse, diferan fason ki mannyer zot pe war li, akoz i bezwen spesifik to zot manda pour zot. Zis pour fer rapel, semenn pase, DRDM ti fer donasyon lekipman telekominikasyon avek lapolis. DRDM i ekspekte remet ankor sa bann lekipman avek bann lezot partner kle. Nature Seychelles in fer en nouvo lakonplisman, in reisi fer propagasyon koray dan fason seksyel, kot zot atrap sperm ek dizef ki en kalite koray in large. Sa plizyer santenn mil dizef ek sperm in fini fertilize e zot aprezan dan staz lav. I premye fwa Sesel ki sa prosesis i arive an deor delo sale. Sa bann lav koray i dan en tenk kot baz Nature Seychelles Amitié, Praslin. I pa fasil pour vwar zot, pourtan i annan plizyer mil zot ki pe flote. Ozordi i fer egzakteman en semenn en zour depi ki en lespes koray ki apel Acropora secale in larg sperm ek dizef ki'n devlope pour vin sa lav koray. I en gran lakonplisman pour Nature Seychelles. This Friday we had a few days after the full moon. The condition that we had in this moment were ideal for this species of corals to spawn, so to reproduce, in terms of temperature, condition of the tide and the moon, are all parameters that are driving the moment, the perfect moment for them to spawn. Pour kolekte sperm ek dizef ki koray Acropora secale ti large Vandredi le 8 Me, en latrap ti ganny mete par lao sa koray. I pa'n tarde pour sa sperm ek dizef koray fertilize e konmans divize pour vin en lav. Sa staz kot zot pe konmans divize, zot devlop en laform parey en kokodmer. Apre de trwa zour, zot vin pli for e kapab naz lo zot menm. Se la kot zot ganny large dan en tenk lo zot tousel, kot zot lib pour naze e deside si zot anvi atas zot avek en morso koray ki dan zot tenk oubyen bann pti plak seramik. E sa bann pti plak seramik ki ganny servi pour plant koray dan resif. I fer dezyenm fwa ki Nature Seychelles i reisi fer propagasyon koray seksyelman. Premye fwa ti an Novanm lannen pase avek en lot kalite koray e zot pe fer vreman byen. Avek spawning, sexually reproducing corals, i ede avek bann resif natirel akoz ou pe ganny bann nouvo kalite koray, basically. Sa koray i en endividi konpare avek dan lanatir kot ou war si en brans i kase, zot pouse, wi, me selman zot, basically, zot pe clone zot lekor. Konpare avek dan sexual reproduction kot i zis en nouvo endividi altogether. Prezan, ler nou al outplant li dan delo, nou pe ganny bokou plis endividi ki prezan pe kapab reprodwir, ki nou war nou pe ganny bokou plis koray konpare avek sa ki deza annan dan lanmer, akoz zis enn ki sirviv out of 1,000. Be la nou pe ganny nou, mon pa konnen mwan, en santenn nouvo pti koray, basically, ki prezan zot pou vin bann nouvo manman, bann nouvo papa. Avek bann levennman blansisman koray ki pe ogmante e vin pli sever, sa ki Nature Seychelles pe fer kot zot baz i ekspekte kontribye pour annan plis koray dan bann resif e bann koray ki rezilyan. Serten dan bann koray ki'n fek devlope Vandredi pase in ganny mete dan en lasanm avek lalimyer artifisyel pour ed zot adapte avek diferan kondisyon klimatik. En group trwazyenm az dan distrik Roche Caiman in aprann fason pour met dife anba kontrol. E se lakonpannyen Sri Ju ki'n donn zot sa formasyon an kolaborasyon avek lakonpannyen Pro Supplies. E formasyon ti fer dan sant kominoter Roche Caiman sa semenn. En group trwazyenm az dan distrik Roche Caiman in ganny sans servi diferan lekipman tenny dife. Sa i enkli boutey ki annan dioksid karbonn ladan oubyen dry foam e osi blanket. Partisipan dan sa formasyon i aprezan pli ekipe pour zot tenny dife kot lakour. Mon'n dabor ganny en pe konnesans mannyer pour kapab tenny en dife. Sa blanket konmsi mon'n fer, mon war li, mon'n fer li byen, si keksoz arive dan vwazen, koman nou kapab ede, koman kot lakour osi tou nou kapab ede pour kapab sov lavi en dimoun, si en dimoun i dan, ariv problenm avek zot, pour donn zot en pe first aid, konmsi pour peze zot lestoman, apre pour zot breathe en pe. Se Pro Supplies, en lakonpannyen ki vann e osi fer servis lekipman tenny dife, ek Sri Ju, en lakonpannyen ki donn formasyon lo premye swen e osi bann laspe pratik pour met dife anba kontrol, ki ti organiz sa formasyon an kolaborasyon avek group trwazyenm az distrik Roche Caiman. Dan first aid, nou'n konsantre for lo ki mannyer pour resisit en dimoun. Parey en dimoun si i tonm san konesans, ki bann step, ki bann keksoz ki nou bezwen fer. Parey nou bezwen ekoute si sa dimoun pe respire. Si sa dimoun pa pe respire, ki nou pou fer dan sa ka koumsa? Apre, nou'n montre zot ki mannyer pour donn sa vantilasyon sa dimoun. Apre, anmenmtan, pour konpres leker, eksplik zot kwa en extinguisher, kan ki nou servi en extinguisher, e ki fason ki nou servi en extinguisher. E nou'n servi tou sa bann diferan extinguisher lo sa dife. E zot in war zot menm pour dir i annan in tenny vitman, i annan in pran letan pour tennyen. Pour la senp rezon akoz i pa sa extinguisher ki ou devret pe servi lo sa kalite dife. I annan bann dimoun trwazyenm az ki kontan reste zot tousel, i annan bann ki pa neseserman reste zot tousel, se mwan dan lazournen, tout la zot tousel akoz zanfan, pti zanfan dan travay, dan lekol. So zot kapab war zot dan sitiasyon kot i annan dife dan zot lakaz, e zot bezwen kapab attempt pour tennyen. So nou pe donn sa training pour kapab ekip zot lekor. Akoz parey toultan nou dir, nou kapab war sa bann dimoun zot in travay pour tou zot byen tou sa letan, la zot pe retire, zot pe relax, e pour zot perdi zot lakaz dan en dife, i pou vreman sagrinan. So at least, ek sa training, zot kapab tenny en dife dan lakwizin, okenn landrwa dan lakaz, zot kapab at least attempt pour kapab tennyen. Apre sa formasyon, sak partisipan ti resevwar en sertifika ek en boutey ki annan dry powder ek en blanket. Pro Supplies ek Sri Ju i anvizaze fer sa formasyon dan bann lezot kominote. Minis Zafer Etranzer e Diaspora, Barry Faure, ansanm avek son omolog maldivyen, Iruthisham Adam, in ozordi sakenn plant en pye dibwa dan park Lonuzi Rai Malé, Maldiv. E sa i swiv sinyatir en lakor kot Seselwa ek Maldivyen pa pou bezwen viza pour vizit le de pei. Lagreman ki ti pran lefe apartir yer le 15 Me. E sa levennman plant pye dibwa i anliny avek kontribisyon Minis Faure anver linisyativ pour plant 5 milyon pye dibwa Maldiv disi 2028. En linisyativ ki Prezidan Maldivyen, Dokter Mohamed Muizzu, ti lanse dan kad zefor pour amelyor rezilyans anver sanzman klima e sovgard lanvironnman pour zenerasyon a lavenir dan son pei. Minis Faure ti akonpannyen lo sa vizit par konseye prensipal dan Minister Zafer Etranzer e Diaspora, Ralph Agrippine. Bonswar e pas en bon lazournen Dimans.